Njengokuba imbalela iquqisa kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay luyavakala ulwamvila kwicandelo lolimo, amafama afuna amanzi okunkcenkceshela kunye nawokusela emfuyo, kodwa anethemba kwezindibano kuza kuvela izisombululo zexesha elide. And another problem that we are facing is the budget that is being given, that is to the Nelson Mandela Bay. It's very much less the budget. It cannot meet that is our needs. We are in an urban environment, so we haven't got soil. Soil cost for 8 tons. Soil will cost us about plus minus 1,800 to 2,000 rand for 8 tons of soil. At the moment, we bought half of that soil, which is in, so we will be needing then another 8 to 9 trucks, which is 72 tons of soil. Nomasipala ombaxa uqalise iphulo lokunikezela ngetanki zamanzi kumafama ngelithuba lembalela. Sikwakulo nephulo apho sizawuba drilela khona lanto kuthiwa zi-boreholes ukuncedisa into yoba mabe namanzi. Okunye ke siyayazi into yoba kunzima, abanye bafuya apha phakathi ezilokishini. Sizama indlela yokuba sibasuse bangafuyi apha phakathi ezilokishini. Sikuyidliwano ndlebe nezinye ii-departments okanye amasebe kamasipala. Lo masipala ukwazile ukuhlehlisa usuku lokuphela kwamanzi belulindele ngoJulayi, kodwa ukusetyenziswa kwamanzi ngaphezulu komlinganiselo isengumngeni. Umthamo wamanzi wamadama xa edityanisiwe uhleli kumyingi we-18. Indibano yokuGqeberha namafama iza kubanjwa kwiholo inangoza Jebe ngoLwesine. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseGqeberha.